So, wéini waars du fir d'lescht an d'Bréifboîte? Wat eng Mëscht! So, geet et nach? D'Rechnungen hei all erëm klammen. Also, kee Wonner, dass mer scho puer Rechnungen ewech gemaach hunn. Ech muss dat erëm opräumen. Hei, wann ech glift, maach mer e Gefalen an hal elo endlech op mat fëmmen. Weess de, et sténkt schonn därmoossen heibannen. Hei, ech mengen, ech hunn dat richteg fonnt fir dech. Professeur Tadou, célèbre médium voyant sérieux, affaires, commerce, ah wat iergendwou muss awer ah, abandon de l'alcool et des cigarettes, dat ass genau dat richtegt fir dech. Hei, soll ech der d'Nummer duerchginn? Dir kann eis jo villäicht och emol nei Clienten heihinner zauberen. Déi Patienten, déi mer am Moment hunn, déi si wierklech keng Erausfuerderung, ne? Hei, weess de, däi Witz, deen ass esou al, deen huet esou Baart. Mee komm. Jo, du, du wäers nach gesinn, 't wäert der eng Kéier erausrutschen, wann hei ee steet, weess de, an da sinn ech erëm den Idiot, deen ech do muss erauszéien. Jo, mee d'Leit kommen dach nëmmen heihinner, fir hir Fototherapie maachen ze loossen. Ah, wann s du dat esou gesäis, da kéinte mer jo och allen zwee einfach doheem bleiwen, gell? Oder. Solle mer e Fototherapie-Studio opmaachen, ne? Da kann ech deen, wéi heescht en, Professeur Tadou vläit och froen, ob e matmécht. Jo, mee ëmmer nëmmen déi Kommiounsfotoen do, 't ass jo awer deprimant. Hautdesdaags geet jo souwisou kee méi bei de Fotograf. Jiddwereen huet seng Handyen do, mat deem e ka Fotoen huelen. An dann déi Apps do, Instragram a Company. 't weess jo mol kee Mënsch méi, wéi een eng Foto developpéiert. Jo, bah, haut weess och bal kee méi, wat en analoge Fotoapparat ass. Dat ass eben esou. Domadder muss ee sech eben offannen. Weess de, kuck, vläit ass elo endlech de Moment komm, dass mer déi Ausstellung maachen. Weess de, déi eng Fotoen, déi mécht een ebe fir Suen ze kréien an déi aner aus Passioun. Tjo. Mee déi verstëbsen dono souwisou all am Keller. Dat interesséiert dach kee Mënsch méi! Hei, mech interesséieren se awer zum Beispill mol. Wat, wat hues de nëmmen? Weess de, du waars dach soss net esou schlecht drop. Jo, mee mir sëtze vu moies bis owes hei an dësem Keller. An dann déi puer Clienten, déi kommen, komme just fir eng Passfoto oder fir der Bomi e Kader iwwer d'Schminne ze hänken. Ah, weess de, kuck, vläit ass elo de Moment fir méi kreativ nach ze ginn, fir nei Konzepter auszeschaffen, fir en neie Logo ze entwerfen, fir eng, keng Ahnung, nei Homepage ze maachen. Weess, mir kéinten eis zum Beispill och bewerben, fir esou Fotoreportagen ze maachen. Hei, mir kéinten ufänken, méi Fotoen dobaussen ze maachen. A wéi soll mer dat dann nach alles finanzéieren? Mir kréien d'Rechnung elo schonn net bezuelt. Oh, wat? Léiwer ech bezuelen déi blöd Rechnunge selwer. Weess de, meng och net, wär mir egal. Ech ka scho säit enger Zäitchen nowes net méi schlofen. All Owend huelen ech eng Schlofpëll an souguer déi hëlleft näischt méi. Ech hunn ëmmer erëm déi selwecht Albdreem. Ech weess och net, wat dat soll. Et ass Nuecht. Hunn ech erëm gedreemt, ech misst engem seng Séil retten. Ech wor an enger Welt, déi wor ganz op de Kopp. Et wor, wéi wann ech géing duerch eng Kamera obscura kucken. Ech sinn enger Gestalt bis erof an de Gronn gelaf. Ech hunn hiert Gesiicht misste fotograféieren, mee iergendwéi krut ech et ni wierklech ze faassen. Ech schuddere mech elo nach, wann ech un dee Bléck denken. Ausgehalen. Ah jo, weess de, iwwregens, den nächste Client, deen hunn ech opgedriwwen. Ech engagéiere mech wéinstens nach fir eisen Dram. Oh, moien! Moien! Entschëllegt, stéieren ech net? Nee, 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 guer net, guer net, guer net. Nee, deet mer leed, ech si vläicht wéineg fréi un, mee ech. Kommt Dir fir. Kommt Dir fir e Rendez-vous ze huelen? Jo, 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 ech wollt e Rendez-vous huele fir e Fotoshooting. Ech, ech hunn, ech hunn am Radio haut de Moie gewonnen, do wou Der dat verspillt hat. Ech hunn direkt d'Confirmatioun erausgedréckt hei, déi, déi, déi ech geschéckt krut vun Iech. Ah, dat ass jo hei, gell? Dat ass jo richteg, jo. Jo, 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 jo. Maja, an do, do. Ah, Dir hutt de Moie gewonnen, Dir sidd elo schonn hei. Ok. Jo, ech hu mer geduecht, dass besser kënns de direkt lanescht. Ech hunn, voilà, et ass och kaum en Ëmwee, vläicht 20 Minutten vun, oder 40 hin an zréck, mee voilà, ech hu mer geduecht, et ass awer vläicht besser, da kënnt een direkt, dann ass d'Saach gemaach, gell. Ok, wéini hat Der da vläicht Zäit? Ech kucke mol nach eng Kéier meng. Jo, also ech hunn eigentlech ausser der Aarbecht gutt Zäit. Ech ginn a wéineg mam Hond spadséieren an esou, mee soss hunn ech eigentlech gutt Zäit. Wéini hätt Dir dann vläicht Zäit? Ee Moment, ech kucken eppes no. Ah, ma wéi wär et dann zum Beispill schonn haut? Elo haut direkt? Jo. Jo, jo, um wéi vill Auer soll ech da kommen? Ma da kommt einfach no der Aarbecht, mir hunn do nach relativ vill fräi. Ok, jo, wann dat esou séier geet, dann an der Rei, dann, jo, dann merci, he? Jo, bis herno dann. Jo, au revoir, Madame, he? Äddi, ganz, ganz aimabel, jo, äddi. Entschëllegt, Dir hutt dat jo awer elo richteg notéiert dann? Jo, gesitt Der hei, ech hunn et opgeschriwwen. Jo, ok, jo, just fir sécher, net datt ech fir näischt herno kommen, also. Dir kënnt Iech do drop verloossen, wa mir Rendez-vous ausmaachen, dann hale mir eis och drun. Ok, jo. Soll ech vläicht nach eng kleng E-Mail schreiwen, fir ze confirméieren? Dat ass net néideg. Mir sinn, ech sinn de ganzen Dag hei. Also mir sinn de ganzen Dag hei. Ok, jo, ok, jo, dann merci. Jo, bis herno dann. Jo, Äddi, jo, au revoir, jo, Äddi, jo. Gesäis de mol, dat mat der Reklamm, dat war eng gutt Idee. Ech hat et jo gesot. Oh, ech weess dat zwar net, wann doduerch lauter sou komesche wéi deen do hei optrieden. Ah, du weess dach mol guer net, du wee, du kenns en net, du weess mol guer net, wat fir eng Foto e wëll an iwwerhaapt. Wann en zefridden ass, huet dat bestëmmt gutt Repercussiounen op eise Studio. Ah, mä deen do, dee bréngt eis jo awer och näischt an d'Keess. Bah, du muss dat jo längerfristeg kucken. Ech hunn der dat scho puer mol gesot. Weess de, wann en zefridden ass, da schwätzt sech dat ronderëm an da bréngt en nach aner Leit mat, e kënnt mat senger Famill, wat weess ech. Ah, mä et ass jo awer wierklech och keng Erausfuerderung, dat do. Oh, et ass gutt, jo. Weess de, mir mussen eis Rechnung jo iergendwéi bezuelen, gell? Ah, moien! Kommt Dir fir e Rendez-vous? Jo, also, also, nee, also, mäi Brudder huet e Rendez-vous fir mech gemaach gëschter. Ah, fir haut? Jo, also hie sollt och matkommen, also elo net fir op d'Foto, einfach esou. Jo, jo, ech hat mer dat opgeschriwwen, dat ass wouer. Jo, mee elo ass en net do, ech hunn nach gewaart do bessen, ass net komm an Dat ass net schlëmm, dat ass net schlëmm. Mee mir kënne jo scho mol eis e bëssen austauschen, Dir erzielt mir, wat Dir Iech esou virstellt an ech kann Iech e bësse beroden. Dofir brauche mer hie jo net, oder? Dir wësst jo, wat fir eng Foto Der wëllt maachen. Jo? Ok, ma dann kéint Der mer vläicht e klengen Unhaltspunkt ginn, wéi Der Iech dat virstellt. Wat fir Foto gefalen Iech dann? Schéin, also schéi Fotoen. Also. Jo, dat ass e bësse vague. Ech menge fir déi Foto dann och esou ze realiséieren, wéi Dir Iech dat virstellt, muss mer e bësse méi genau ginn. Ech kann Iech vläicht e puer Proposen maachen. Also, wann ech Iech esou kucken, kéint ech mer gutt virstellen, esou eng Serie ze maachen vu bëssen esou poetesch verspilltene Fotoen. Dat giff gutt bei Äre Genre esou passen. An da kéint een esou eng Serie maachen. Kéint een och mat Accessoiren schaffen. Kéint een zum Beispill mat Efeu schaffen. Efeu? Jo. Dat gi ganz schéi Fotoen. Dat ginn scho knaschteg oder sou. Nee, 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 dat ass jo fir d'Foto. Nee, dat seet mer elo näischt sou, nee. Da kéinte mer zum Beispill och einfach sou e ganz klassesche Portrait man. Zum Beispill och schwaarz-wäiss, dat ass zäitlos. Nee, dat ass almoudesch, Madame. Awer keng, also eng Foto, déi jidderee schéi fënnt. Jo, also mir kéinten dann och eng Noopnam maachen, dat ass och eng gutt Idee. Dat ass vill gesäit ee jo meng Falen, dat, nee. Also et muss schonn esou, dass op den éischte Bléck einfach jiddereen denkt, déi, déi fannen ech schéin. Jo, bal. Musst Dir scho maachen, hat ech dat Gefill. Mee bon, da musst Der mer nach hëllefen, Dir musst mer dann nach e bësse méi erklären, wéi Der Iech dat virstellt. Dat ass. Also ech weess elo net, ob Der dat kënnt. Kennt Der dat, also kënnt Der dat, wann, also dass een d'Foto elo géing heibannen huelen, mee dass et awer dono op der Foto esou ausgesäit, wéi wa mer op enger Croisière, also wéi wann ech op enger Croisière wier oder op esou enger schicker Soirée oder am beschte Fall, wann dat géing goen, mat esou enger perfekter Plage, türquoist Mier, wäisse Sand an eng eng Palm hei oder do. Ah, Dir hätt gär, dass mir d'Foto retouchéieren herno, he? Dass mer eech en aneren Hannergrond hannendru sëtzen. Jo, bah, wann Dir dat gär esou hätt, da kënne mir dat maachen. Dat ass méiglech, jo. Jo, mee esou. Ah nee, net esou. Soll ech iech e puer Kleeder siche goen? Mir hunn e grousse Fundus. Nee, ech hunn, ech hu schonn extra eppes matbruecht a kaf. Ah, ok. Ech hunn dat dobäi. Ok, Dir sidd gutt virbereet. Ok, ma dann hei d'Garderobe ass do riets hannendrun. Ok. Ech waarden hei op Da Iech. kommen ech erëm heihinner. Genau, ech sinn hei. Soll ech iech nach e Café maachen? Nee, kee Café. Nee, dann ginn ech ganz wibbeleg. Ok. Also wann Der eppes braucht, da rufft Der mech. An der Rei. Uiuiuiui, wat hues de eis denn do opgedriwwen? Muss mir elo hei an eisem Keller fake Vakanzefotoe maachen oder wat? Just well dohanne kee capabel ass ze cadréieren? Ech wousst dat och net, dat hunn se mer am Viraus net gesot. Mee waart elo mol, du weess jo och nach net firwat déi Fotoe lo genau sinn, weess de. Kann ee jo net esou direkt esou jugéieren. Vläit kann d'Madame net esou oft an d'Vakanz goen a si wëll awer gär mathalen oder jo, si ka sech dat net leeschten, véiermol d'Joer an d'Vakanz ze goen. Weess de, kanns dech net erënneren, do war dach esou eng Geschicht, do war esou eng Famill, déi hate sech an hirer Garage, nee, an hirem Keller agespaart, da haten se d'Rollueden am ganzen Haus erofgelooss an du si se zwou Wochen do esou sëtzen bliwwen. Ech hoffe staark, déi sëtzen net am Publikum. Weess de. Waart emol of. Weess de, kuck, an dat ass eng Cliente, déi bezilt. Dofir kinns de mer nach e Gefale maachen, wann ech giff, an dech einfach e bëssen zesummerappen. Einfach esou maachen, wéi wann dat der giff Spaass maachen. Oh komm, da setze mer eis Präisser och einfach an d'Luucht. Da wëllen ech och, wann ech giff fir eng Croisière bezuelt ginn. Du kanns jo mol froen, ne? Ech maan et net. Ah, fäerdeg. Oh, ganz schéin äert Kleed. Ech weess net. Dach, an d'Schong déi passen och nach richteg gutt derbei. Jo, déi sinn zwar zwou Nummeren ze grouss, mee ech konnt se net méi zeréckschécken, dat wär vun der Zäit elo net méi duergaangen. Ah, dat gesäit een net op der Foto. Jo, ech hu mer dat och geduecht. Also, fannt Dir et gutt? Jo, soll ech iech e Spill ginn, da kënnt Dir schonn. Jo, Spigel, jo. Wann ee just hei, nee, dat ass net schlëmm, dat ass just well wann ee dat op der Foto gesäit, dat ass. Soll ech net deen anere Rack dann undoen? Nee, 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 de Rack ass ganz schéin. Nee, ech hunn nach een aneren hei. Nee, nee, dat ass net néideg, Dir sidd wierklech ganz schéin am Rack. De Putsch, jo. Jo, jo. Wéi fannt Dir mech dann? Mhm. Dir sidd ganz schéin. Wierklech? Jo. Jo, jo. Da kéinte mer esou lues ufänken, ne? Well ech schonn dran. Jo. Wéi? Wat sot der? Wat gelift? Ufänken. Jo, jo, ufänken, genau. De Moie keng Zäit opzebauen. Sou. Ok, gutt. Vläit kënne mer, ech huelen déi Stull mol ewech, da gi fräi. Hei kënnt iech einfach mol enker bëssen lacker maan. Jo, rëselt enker alles aus. Nee, bëssen méi fest. Jo, vläit och enker mat de Féiss. Nee, da fleem ech schon. Ah, ech hunn enker gutt. Vläit enker déi Fuerf op den Bauch enker gutt opblosen an allgemeng. Ok, gutt. Jo, an dann kënne mer einfach ufänken. Denkt just drun einfach och äre Kifer gutt ze entspanen. Jo, an loosst einfach mol mech am Ufank, ne? Et geet scho lass. Jo, mee entspaant iech nach emol. Säit emol erëm gespaant. Nee, ech fannen dat wierklech gutt. Wéi gesäit dat aus, wann ech op esou enger Bar direkt bei der Plage wier? Dat wär schéin. Vläicht nach esou e Cocktailglas, he? An dann, ah, dann. Salut. Moien. Moien. Och schonn hei. Sorry, ech hat en direkt fonnt, ech hat der Strooss niewendrun. Jo, mee ech hunn awer op dech gewaart. An ech hat gemengt, op mäi Brudder kéint ech mech wéinst verloossen an dann, da sinn sinn ech awer dono eleng Ech si hei. jo elo hei. Jo, elo. Ech hu scho e puer Fotoe geholl. Wéi mécht et sech? Ganz gutt, ganz gutt. Do si bestëmmt schonn e puer Fotoen derbäi, déi mer gebrauche kënnen. Mengt der? Jo, ganz Da sécher. kriss de jo déi 100 Likes. Hä? Wéi? 100 Likes? Wat huet dat elo mat der Foto ze dinn? Ech verstinn dat net richteg. Hues de net erzielt, wéi s Foto wëlls? Ech sot, ech hätt gär eng Foto, wou ee kéint den Hannergrond änneren. Bon, Merci. kann ee mech endlech elo mol opklären? Wéi soll ech dann eng uerdentlech Foto huelen, wann ech emol net weess, ëm wat et geet? 't ass och elo alles. Bah, meng Schwëster wollt fir de Gebuertsdag eng nei Foto fir op Facebook. Jo, mee, mee wësst der, déi aner, déi hunn do, déi hunn all Woch, nee, all Dag eng nei Foto fir Facebook, fir Twitter, fir WhatsApp, fir Viber, fir Instagram, an ech, ech hunn nach ëmmer déi selwecht Foto wéi viru 5 Joer, déi hie geholl huet op den Terrasse bei eisen Elteren. Wësst der, wéi langweileg ass dat dann? Jo, an dann, ech, ech gi mer och ëmmer mega Méi a schreiwen deenen anere voll dee léiwe Commentaire a mir, mir mécht ni een een, null, kee Commentaire. An Da fillen ech mech wéi wann ech deenen aneren hiert Liewen do, mega spannend Liewe géing sou stalken an fir mech interesséiert sech awer keen, well ech eng schäiss Foto hunn. Facebook ass net déi beschte Plaz fir sech nei ze erfannen. Ass just e kapitalistesche Schäissbetrib. Net scho rëm deen doten Discours. Mee dat ass dach wouer! Jo, mee lo geet et ëm mech an ëm déi Foto déi ech gären hätt an ech hu mer et gewënscht an du soos jo. Gutt, mir man elo weider. Jo. Stéiert et wann ech dobäi bleiwen? Nee. Ech schreiwen eng a si roueg. Also mech stéiert net. Ass eng Fro, sees Bescheed. Na komm mir maachen einfach elo weider. Nee mee, nee mee wësst der, et huet jo awer och seng positiv Säiten. Wéi soll ech soss all déi Gebuertsdeeg verhalen? Oder, oder, oder wann erëm een sech trennt, weess de net, datt ech dann esou e Faux pas maachen? Du muss net alles wëssen. Dach. Also ech fannen och, dass Facebook huet jo och positiv Säiten. Gesäis de. Also ouni Facebook wéisst ech zum Beispill och net wéini dass e gudde Concert wär oder wéini deen nächste Vernissage. Also. Maache mer elo endlech weider. Jo. Mee dir verstitt mech wéinstens, net wéi. Ok. Majo, dann kéinte mer vläicht och nach. Op wéi enger Säit soll ech. Mir kënnen déi zwou Säiten probéieren, dat mengen ech. Moien. Ah, moien! Ech, jo, kënnt mech u mech erënneren, ech war de Moien hei fir. Oh, wat ass dat doten? Fifi! Oh, huel deen Hond dach do Fifi, ewech! komm hei! Fifi! Huel deen Fifi! ewech! Hei, ech huelen. Fifi, komm hei! Fifi, nee, nee, dat ass an der Rei. Nee, Madame. Iech näischt, deen deet Iech Jo, dat näischt. sot Dir. Jo, Fifi, wat, wat, wat hutt Dir? Dir, Dir maacht mäi Fifi esou nervös. Also, ech weess net, hutt Der vläicht iergend e komesche Parfum oder? Komesche Parfum? Oder eng Eau de Toilette, ech weess net. Fifi, Vläicht kënnt mer de Ären Hond do kuerz an d'Garderobe sëtzen, bis hie sech hei alles calméiert huet, ne? Da kënnt Dir och a Rou Ah, nee, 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 mir setzen mäi Fifi ganz sécher net an d'Garderobe. Nee, Fifi, nee, net schonn. Fifi, dee huet d'Joffer dech wierklech nervös gemaach. Oh, Fifi, komm, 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 bleif roueg. Ech wee, also. Monsieur, vläicht kënnt Dir Iech kuerz Plaz huelen, bis d'Madame elo fäerdeg ass. Jo, also d'Joffer, déi mécht mäi Fifi ëmmer, also ech weess och elo net, dass och vläicht dat rout Kleed. Also, geet et duer, Monsieur, mäi Kleed ass ganz nei. Hey, wësst der wat, ech kann dat net méi héieren. Huelt dir elo är Fotoen, ech brauch eng Zigarett. Madame, Madame. Bleift mat deem Hond ewech. Jo, also, lo sinn ech zwar och wéineg genéiert, ech wollt elo net hei, ech, mee dofir hat ech iech jo gefrot, um wéivill Auer ech sollt kommen, well et sinn ëmmer esou vill Leit, déi mäi Fifi nervös maachen. Mee dir hat mir jo och net gesot, dass dir giff en Hond matbréngen. Wéi dann? Ma vläit kënnt Dir iech einfach elo mol Plaz huelen, dann schwätze mer a Rou hei. Ok. Sou. Soll ech Iech vläit nach e Glas Waasser bréngen? Nee, et ass an der Rei. Et ass awer léif, gell? Kuckt hei, meng Léif. Jo. Oh, et ass e, also ech si sou frou mam Fifi. Ah, wat, et ass esou e Léiwen, also. Vläit kënne mer nach e puer grondsätzlech Saache klären, iert mer elo ufänken iwwer d'Foto ze schwätzen. Wa mer elo d'Fotoen huelen, wat maache mer du mat ärem Hond? Soll ech en op den Aarm huelen? Also Dir kënnt mir vertrauen, ech hu e bëssen Erfahrung mat Déieren. Oder mir sëtzen en einfach op de Buedem, ech kann och en Duch siche goen, fir drop ze sëtzen, well dir, dat stéiert Iech jo dann. Soss kënnt Der net e Foto maachen an dann sidd Der jo net roueg fir déi Fotoen ze huelen. Mä ech, ech, nee, ech mengen, Dir hutt do eppes falsch verstanen. Wéi? 't ass fir de Fifi, de Fotoshooting. Ah sou. Jo, et ass fir de Fifi. Ech weess och elo net, ob mer, ech wollt et eigentlech fir, ech wollt eigentlech fir hien alleng, mee, mee nee, gesitt Der, en ass nach esou nervös. Nee, Fifi, komm hei, e bleift elo net alleng sëtzen. Dat heescht, vläicht am Ufank kënne mer einfach eng, eng, eng Foto mam, mam Fifi an, a mat sengem Papa, also ech sinn de Papa, a, a, maachen an, an dann, an da vläicht herno, wann e wéineg méi roueg ass, dann, da kënne mer vläicht probéieren, eng alleng vun him. Well ech weess net, ob dat alles am Package mat dran ass. Jo, also mir hunn net esou vill Erfahrung mat Hondsfotoen, mee. Ah nee. Nee, mee ech hat mer einfach geduecht, also mir haten eis geduecht, mir giffen iech zwou grouss Fotoen offréieren an zwou klenger. Also dat dauert jo dann ëmmer zwou Wochen, bis déi prett sinn. Dat ass perfekt, well ech wollt souwisou eng, also d'Foto, ech soen iech, dat ass fir iwwert de Kierfchen, also iwwert dem Fifi säi Kierfchen, mee ech hu mer ee Moment geduecht, Et kéint een se awer och iwwert d'Tëlee setzen, well da giffen d'Leit se besser gesinn. Jo, mee jo, ech weess net. Mir sinn awer extra bei de Coiffer. Et huet esou e schéint Fell elo. Gesitt der? Hutt der schonn esou Hënn gesinn? Also wierklech, also ech weess, dass ass einfach dee beschten. Jo, dann. Vläit braucht der nach iergendeppes? Wëllt der nach ëmmer kee Kaffi? Nee, mir krute schonn ee beim Coiffer. Mee ech, ech, ech traue mech jo bal net ze froen, mee hätt der vläicht e Putsch? Fir den Hond? Jo, wann een en uewen esou d'Hoer wéinst an d'Lut huet. Also kee giele, well dat steet em wierklech guer net. Mee am beschten, am beschten e rosa, eventuell mof. Mee mir wëssen, ech hat Iech gesot, d'Foto ass iwwert de Kierfchen, a vue que dass säi Këssen, dat ass eben och rosa, dat heescht mat sengem rosa Putsch, dat géif perfekt Ah passen. Monsieur, ech gi mol an de Keller kucken, ob ech do an menger Këscht eppes fannen. Dir gitt jo kuerz ouni mech hin. Jo, awer, awer der soll net ze knaschteg sinn, wann ech gleeft. Nee, nee, maach Iech keng Suergen, ech fanne schonn e Front. Jo, Fifi, dat do, dat gëtt, also dat gi super Fotoen. Jo, hat jo vor dech virdru wéineg nervös gemaach. Jo, dat war och eng komesch, gell? Jo, nee, dat geet erëm, maach der keng Suergen. Mee, mee wann déi Fotoe fäerdeg sinn, da gi mer heem an da kriss de däi klenge Leckerli, oh jo, an dann, dann iesse mer eppes zesummen an dann, da kucke mer e klenge Filmchen an dunn. Warum geet der net virun eng Tëlee? Wat maacht Dir hei? Wie sidd Dir? Wat maacht Der hei? Monsieur, an och net an e Fotostudio. Dat ass en Hond, dat ass en Déier. Dir maacht déi Foto just fir Iech, net fir de Fifi. Also, lo geet et awer duer hei. De Fifi, deen ass ganz frou, déi Fotoe gemaach ze kréien. An iwwerhaapt, de Fifi, deen ass ganz frou mat mir. Dat ass bestëmmt dee glécklechsten Hond vu Lëtzebuerg. Ech weess guer net, wat Dir Iech hei erlaabt. Monsieur, Hond kéiert eraus an de Bësch a beschten sengem Ruddel. Et ass schlëmm genuch, datt mir Mënschen d'Hënn un d'Léngt huelen, mee iwwerdreift dach! Also, also, also mäi Fifi, deen, dee geet ganz sécher net an e Ruddel bei déi aner knaschteg Hënn do. Also, do géife jo nëmme Krankheeten a Mikrobe kréien. Also, also wierklech, nee, Hënn nee. si sozial Déieren. An datt Der et wësst, Déi ginn sech géigesäiteg un de Kickes schnëffele fir sech ze erkennen. Och äre Fifi! Also, also mäi Fifi geet ganz sécher kengem aneren Hond un de Kickes schnëffelen! Also wierklech! Also, also, also nee! Also wa, wa, wann e rausgeet, da geet en héchstens an eise Gaart an do, do ass e sécher kenge, kenge Mikroben, kenge Krankheeten ausgesat. Also, also Monsieur, nee, nee, Fifi, Fifi, lauschter dem Monsieur net no, lauschter dem. Mir deet äre Fifi leed. Nee, Fifi, lauschter de Monsieur. Nee, hei, lo gëss de rëm nervös. Nee, hei, Fifi, Fifi, beroueg dech. Fifi, nee, bleif roueg. Nee, Fifi, Fifi, wou léifs de? Nee, Fifi, Fifi, nee, hei, géi lo net hei drun. Fifi, Fifi, komm hei, komm bei de Papa. Fifi, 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 komm hei. Fifi, nee, nee, bleif hei, Fifi. Fifi, nee, hei, bleif hei, Fifi. Et geet schonn. Fifi, nee, nee, Fifi, bleif, bleif beim Papa. Nee, Fifi, et geet schonn. Fifi, Fifi. Monsieur! Monsieur! Monsieur, ass alles an der Rei? Jo. Ass d'Madame am Putsch schonn zréck? Nee. Ech sëtze mech dann. Bon, kënne mer elo endlech weiderman? Also op äre Schoussmippchen elo och kee Bock méi. Wéi? Hutt Dir och elo nach eppes géint mäi Fifi? Also wann dat esou ass, da gi mir eis Fotoen zu Janusz duerch, wann dat esou ass. Kommt Fifi, mir ginn elo. Dir verstitt mech dach net. Et ass souwisou keen, dee mech richteg versteet. Fifi ass alles wat ech hunn. Ech hunn eben net esou vill Kolleegen. Ech hunn eigentlech bal guer keng. An wann ech dann owes heem kommen, da freet de Fifi sech wéinstens mech ze gesinn. Wéinstens een, dee mech gär huet. Gleeft mer, ech hunn et laang mat Mënsche probéiert. Mee déi hu mech ëmmer bedrunn oder si mer hannergaangen oder hu mech ausgelaacht, esou wéi hien do. An dir, lo sidd der nach vläicht jonk a monter, mee waart mol bis der eng Kéier méi al sidd an der vläicht eng Kéier am Spidol lant, da gesi mer mol wien är richteg Kollege sinn. Wien iech besiche kënnt. Sidd och vläicht frou e Fifi ze hunn. Lo hutt der nach är 1000 Facebook-Kollegen. Herno. Ech hu guer kee Facebook. Ech wäert net de kapitalistesche Betrib do ënnerstëtzen. Milliarde schwéier no der Bourse. An dann nennt en sech e soziaalt Medium. D'Leit liwwere Facebook, Google a wéi se all heeschen, fräiwëlleg all hir Donnéeën. A si verdéngen sech domat eng gëllen Nues, fir sech am Netz am beschten ze presentéieren, verroden si hinnen, wien déi Kollege sinn, wien déi Famill ass. wou se schaffen, wat se an hirer Fräizäit maachen a mat weem, wéini se schlofe ginn a mat weem. A brauch keen ze mengen, Facebook wëll mat deem Donnéeën näischt ufänken. An et geet net just ëm déi Reklammen, déi riets um Profil kommen. Oh hei. Déi Schong do. Virun zwou Wochen hat ech déi nach bei Amazon ugekuckt. Lo ginn ech drun erënnert. Praktesch. Ah, déi gëtt och nach am Gréngen. E gudde Service. Mee wéi kommen Informatioune zustanen? Mat ären Donnéeë ginn Algorithme generéiert. Déi déck Entreprisë kafen sech bei Facebook an a plazéieren hir Reklamme genee do, wou se am beschte kéinten ukommen. Win-win fir de Kapitalismus! Dir exhibitionéiert iech, fir an der kranker Gesellschaft är Plaz ze fannen. An déi déck Entreprisen ernären hir fett Panz domadder! An dobäi bleift se net stoen. Staatlech Iwwerwaachung, dat ass haut esou einfach. Brauch ee keng Spioune méi. Dir gitt hinnen dach alles, wat se gären hätten. Mee wat keen de Leit bäibréngt, ass d'Chancen an d'Méiglechkeet vun neie Medien mat Verstand ze benotzen, se bewosst ze benotzen, amplaz all Dag stonnelaang ze prokrastinéieren an hänken ze bleiwen. Wéi maacht Dir dat? Wéi braucht Dir Facebook an Är Kanner an Är Kollegen? Bräicht et net vläicht e bësse manner? Oder bräicht et just anescht? An Alternativen zu Facebook, kennt der der? Et gëtt der! Open Source! D'Communautéit wierklech nach am Mëttelpunkt steet, wou et net ëm de Fric geet, wou d'Leit kënne matprogramméieren, wou et ëm d'Iddi geet. Mee fir datt déi wuesse kënnen, brauch et eng kritesch Mass. Wéi vill Leit kennt Der nach, déi haut nach e kritesche Geescht hunn? Hutt Dir nach een? Oder och just alles ausgelagert op Är extern Festplatt? De kritesche Geescht ass dat, wat eis onbeduecht Technikbegeeschterung eis hëlt. Ech hunn d'Gefill, Dir genéisst et Sklav vun den neie Medien ze sinn. Ass d'Welt méi einfach ass, méi bequem, muss een do manner nodenken? Ass d'Denken ze ustrengend ginn oder ass just nach e Reflex? Wéi vill vun iech hu während dem Stéck hei op hiren Handy gekuckt? Arm an d'Lut. Bon, gëschter souz een dofir net wéinstens zouginn. Mee Leit, benotzt äre Verstand! Dat ass net esou schwéier! Also, ech weess jo net, ob ech alles ganz richteg verstanen hunn, mee ech hunn awer en Account bei dem Facebook an de Wifi och. Facebook! All Mënsch huet haut e Facebook-Account. Well och schonn d'Muppen. 1000 Fotoe mussen all Dag gepost ginn. Ech hei, ech do, ech mat him, ech mat deem, dat ass deng Mamm, dat ass mäi Chef, dat ass dat Buch wat ech grad liesen a souwisou ni wäert fäerdeg kréien. Eng Foto méi oder manner, et ass dach alles Wurscht a keng seet iergendeppes aus. Jidderee shared seng lächerlech Fotoen a mengt en hätt eppes dovunner, e wier dann een. Mee ech, ech liewen dovunner Fotoen ze man. An zwar keng 1000. Mee just e puer, e puer gudder, e puer mat Häerz a mat Plang. Ech kéint katzen, wann ech dat Wuert Facebook just héieren. Wësst Dir, wéi vill Leit nach bei de Fotograf ginn hautzudaags? Jidderee mengt, e wär selwer Fotograf. A wann deen een eng Foto op der Plage huet, da muss deen aneren och eng hunn. An am léifsten nach eng vill besser an der nach vill méi wéi deen aneren. Et geet jo just nach drëm, sech ze weisen. An dat muss séier a bëlleg sinn. Dat ass einfach net méi meng Welt. Dat huet och mat Fotografie guer näischt méi ze dinn. Also ech, ech si jo hei elo an de Studio komm eigentlech fir déi Foto, déi, déi wollt ech jo eigentlech iwwert dem Fifi säi Kierfchen, mee ech hu mer geduecht, wann ech souwisou dann d'Foto hunn, Kéint ech se jo awer och op dem Fifi säin Account, also op Facebook setzen. Oh Monsieur, Dir verstitt jo wierklech guer glat näischt. Hei geet et dach net ëm déi eng oder déi aner Foto. Et geet drëm, wat d'Fotoen de Leit nach bedeit. Do geet et scho laang net méi ëm d'Erënnerung. Et geet just nach drëm, wéi ee bei deenen aneren Kënnt. Et geet just nach ëm den eegenen Ego. Dat ass rengen Narzissmus. Et geet just nach ëm den eegenen Ego, d'ganz Zäit den Ech, ech, ech. E gudde Portrait, dat ass dach een, wou een d'Gefiller vun der Persoun kann drop liesen, ouni grouss Kommentaren oder 100 Likes mussen z'ergatteren. Ech verstinn d'Leit einfach net méi. Se wëllen all déi selwecht langweileg Fotoen, standardiséiert a virun allem ouni Kreativitéit. Wéi soll ech dann do als Klengen nach Männche kënne mathalen dëser grouss vernetzter Welt? Ech si gezwongen e Spill ze spillen, wat ech vu vir ewech verléieren. Dat Ganzt hei, dat Ganzt hei mécht souwisou kee Sënn méi. Dir hutt esou Recht. Et ass genee dat, wat déi déck Entreprisë wëllen. Déi Kleng gi futti gemaach, ginn ausbudde gelooss. An d'Cliente musse bei déi Déck goen. Sou ass de Kapitalismus. Friess oder stierf. Mee Leit, mir sinn him net ausgeliwwert. Mir kënnen eppes änneren, mir mussen nëmme wëllen. A mir kënnen elo dermat ufänken, elo direkt! Et sinn der och eng Klass Bonjour. Ah jo, moien Här Greffier. Moies no 9 Auer um Geriicht dann. Ok, an der Rei, jo, merci, Äddi, bis muer. Sou, ech hätt elo gär meng Foto hei. An eng professionell, wann ech lift. Dajee, bréng mer et hannert eis. Bësse méi no hanne, Monsieur, Dir sidd total iwwerbeliicht. Ech fannen zwar net, dass ech iwwerbeliicht sinn, ech fannen, dass ech hei perfekt beliicht sinn. Oh, Monsieur, wann ech gelift, ech hu mäi Beruff geléiert. Gleeft mer dach, wann ech Iech soen, dass Der iwwerbeliicht sidd. Bësse méi no hannen. Dir hutt vläicht Äre Beruff geléiert, mee hutt Der och geléiert, mat Clienten ëmzegoen? Muss een nämlech och kënnen, wann een e Betrib féiere wëll, mat Clienten ëmgoen. Also, wann ech elo soen, ech wéilt déi Foto, dann huelt se och. Am beschten um Telefon sinn, e bëscht méi professionell. Ruffen einfach menger Sekretärin un an dann huelt Der d'Foto. Voilà. Jo, hallo, jo, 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 nee, et ass, ech hu muer eng Faillite um Geriicht, déi ech ofwéckele muss, an kanns mer do ganz geschwënn deen Rendez-vous, deen ech normalerweis muer hat, annuléieren? Jo, wëlls dat op, jo, Nummer, voilà, jo, super, ok, merci, merci. Et ass dann elo sou schéi roueg heibann. Ech hunn de ganzen Dag drop gewaart. Ech muss mol lecker kuerz sëtzen. Ah, wéi gutt. Wann een de ganzen Dag muss ëmmer nëmme Jo soen an Amen an Oh, dir sidd ganz schéin sou, jo, dat gëtt eng super Foto. Da brauch een owes zwar mol enker e bësse méi laang fir ofzeschalten, ne? Ok, dat geet scho besser. Jo. Ass awer schued, ma de Fifi ass awer net mat op d'Foto komm. Dobäi waren der extra bei de Coiffert. Alles ëmsoss. Ech mengen d'nächst Kéier, da kommt der Mutter vläicht engem Kiki, pardon, engem Fifi, de Kiki nach besser un. An dir musst mer Bescheed soen, da kafen ech e Putsch fir de Fifi, hein, an alle Faarwen. Ah, nein, hei kommen ech net laanscht. Huch. Ah, hei, gëff mer dee mol hei. Ech wollt dat och scho mol eng Kéier probéieren. Wéi geet dat? Ah, du weess jo selwer net genau, wéi dat geet. Dofir bass du bei eis komm. Gutt, bon, dann loosse mer dat mol léiwer sinn. Dann froen ech mech awer elo, wéi vill Likes hues de fir deng Foto elo kritt? Also meng Theorie ass jo, du häss vläit nach missen do e puer Knäpp vun denger Blus opmaachen, dann hätt dat och besser geklappt. Hä? Ech war nach net kucken, mee ech zweifelen drun, dass dat elo schonn 100 Likes sinn. Hä? An deng Brëtell ass scho rëm verrutscht. Hues de mir nogelauschtert? Vläicht dann häss de schwaarz-wäiss Foto gemaach, mee bon. Ah, nach déi hei Foto, eisen Antikapitalist. So, fënns du dat esou sozial, déi ganz Zäiten hei op dengem Computer ronderëm ze hänken, oder wéi has dat genannt, prokrastinéieren? Ah jo. Ech hat zwar geduecht no dengem Discours virdrun, du häss e selwer gebastelte Computer. Eng Mann, dass dat. Ah. Aha. Schrauwen hei e bëssen op, dann. Sou. Hey, du bass jo och nach hei. Jo. So, du hues jo awer elo net héieren, wat ech do sou gezielt hunn, oder? Nee, mee du hues awer scho gutt geschafft, gesinn ech, ha? Gesäit richteg gutt aus. Gell? Mhm. Ech sinn awer net 100 Prozent zefridden. Weess de, déi, déi do zwou Fotoen, ech wousst net, ob déi op der richter Plaz wären. Ech hunn zwar déi Konstellatioun. Dach, ech fannen dat awer gutt. Dach, de groussen Ego an der Mëtt, dat ass tiptop, do passt en hin. Bah, do sinn awer och nach aner Egoe mat am Spill, hein. Bah, deem klengen do am Eck, deem lauschtert souwisou keen no. Bon, dat heescht du fënns déi kleng Rumm gutt fir déi do Foto? Jo, Du has déi net méi grouss entwéckelt? Nee, nee. Ok, an a wéi fënns de, wéi hänkt déi déi heite Rumm? Ma, ma déi villäicht nach e bësse méi héich. Ok, du sees Stopp, hein? Mhm. Ok. Stopp! Jo, an dann déi lescht, oh nee, et fänkt direkt un voll Pompe, Moment, sou, jo, ok. So, ech denke grad un, ech meng ech hunn nach e puer Fotoen am Keller, déi kéinte passen. Solle mer déi mol siche goen? Oh, endlech! Ech hunn elo sou laang drop gewaart, dass de rëm gutt drop bass. Jo, wann s de wëlls, mir kënnen och direkt goen, no? Ugemellt säit 2007. Status, Complicated. Friends, 653. Fotoen, 417. Éischte Post vum Dag, 11 Auer. Joined the event Veggie Brunch at Kinnekswiss 5 Likes Éischte Comment Nächst Kéier huele mer awer eis gliese Kippercher mat, dorausser schmaacht de Schampes einfach vill besser 3 Likes Zweete Comment Lol Zweeten Post vum Dag 14 Auer 27 Starbucks ass einfach dat Bescht. Fir dee Frappuccino mat Karamellsirop kéint ech stierwen. 3 Likes, Éischte Comment, Hues de schon déi mat Schokostreusel probéiert? Déi liben ech sou. Zwee Likes, Drëtte Comment, Smiley. Drëtte Post vum Dag, 16 Auer 37 Getting ready for my first photoshoot, professional one Ech free mech mega! 15 Likes Éischte Comment, Wow, mega cool! Dat hätt ech och gären eng Kéier. Zweete Comment, Wou bleiwen se dann, d'Fotoen? Drëtte Comment, Jo, jo, ee Moment, 't ass nach eppes dotëschent komm. Profil gegrënnt den 13 Abrëll 2011, Status Single, Friends 33, Fotos 372, Éischte Post, Foto, Kuckt wat mäi Fifi sou schéin an der Sonn straalt! 5 Likes, ee Comment, Oh wéi süß! 12 Auer 35, Zweete Post, Meng Entrecôte Sauce Marchand de Vin, Miam! 12 Likes, 3 Comments, Éischte Comment, An ass dann och nach eppes fir de Fifi iwwreg bliwwen? Zweete Comment, Natierlech smiley Drëtte Comment, smiley smiley. 16 Auer 32 Mäi Fifi beim Coiffer, do gëtt e grad schéi gemaach 5 Likes, 0 Comments. Kee Profil. Status, Keng Fotoen. Näischt erlieft. Näischt geplangt. Kee Comment. Kee Like. Keng Kollegen. Villmools Merci, datt der do waart. Mir hunn nach e puer Mercien erausgeschwätzt vun eiser Säit. Deen éischte geet un de Jang, eisen Techniker do uewen. Deen nächste fir d'Andrée, wat eis d'Bün preparéiert huet an och gefilmt huet. A mat Regie gemaach huet an d'Bün net nëmmen preparéiert, mee och designt. Ween nach? Haut, ah, d'Keessemadame Marielle. Fir do geet d'Marielle och nach eng Kéier an der Bar. Fir déi, déi eng Kéier hei waren, do geet et weider an de Bar. Déi ass elo e bëssen op. Mir freeën eis, wann der nach do bleift op e Glas. Oder zwee. Oder zwee oder méi. Haut gëtt méi laang. Bon, mir hunn effektiv och e Facebook-Profil. Net, dach, ech hat e bescht. Bon, dat heescht, wann et iech gefall huet, dann. Like. Bis nächst Woch.